Ih zanc dauh se siang nangh dauh. Siang nangh, siang nangh, mangc diqv dien naaiv kaax. Dauh se yie nyei youz dauh. Yaac yie mbuo domh deic nyei dorn online daaih. Yie ziux diqv dien an jienv naaiv bun mbuo yietc zungv muoz-doic mbuo mangc. Mbuo naaiv ziux zoux cing-jaa. Caangh laangh naaiv ganh nyei nor. Dongh naaiv maaih gorngv waac camv haic nyei. Dauh se, nyei nyei. Mbuo i dauh souv jienv nor zorqv nor fangx maah. Em chụp cho hai vợ chồng một kiểu đi. Bên này tranh thủ bây giờ cũng chưa có. Deix se i hmuangv siang-mbienc naaiv. Người đến trước thì chúng ta hãy về trước, người đến sau thì hãy về sau. Còn trong những hàng ghế thì quý bà và bác, cùng ngồi uống nước hút thuốc để say sầu. Còn ngày hôm nay, một ngày thật là tuyệt vời. Còn ngày hôm nay, gia đình và nhà bé cũng như tập thể cán bộ thành viên gần xa thì ta dọn vào nhà mình, và nhà tổ chức của tôi đang trẻ đến rồi. Vâng, quý khách hãy thông cảm với quê sân nhà, sân nhà thì làm rất là thế nào. Vâng, gia đình và nhà gái có đi nhà mình. Đó, chỉ manh mày tí. Wuov naaic mienh douh douh fuc daaih taux naaic fuc souv zunv naaic kaaix nyei gorx nor. Mbuo njiec siang-siang nor loh. Wuov naaic nzauh nyei daaih sai daaih naaic sai maah. Naaiv mienh nzueic gorx. Ga'naaiv deix muoz-doic zuqc zeiv nyei siang-lui-houx daaih zoux cing-jaa nzueic gorx. Naaiv lui-houx. Oi yo, zuqc mingh naaic. Alo chú. À, cháu đang theo rồi. Naaiv, ih hnoi naaiv yie livestream nzueic baav ninh dongz deix bei. Mbuo mangc mv nangc kuh mangc bei. Naaiv ih hnoi deix I dauh siang-mienh nzueic jiex, yie oix yiem ndau lauh deix. Yie mbuo naaiv siang-laangc hnangv nor deix zuqc zengv mbuo Iu-Mienh lui. Maaih zengv. Haaix dauh mienh muoz buatc nyei nor meih mbuo yie like, share video bun caux mienh muoz deix mangc oc. Yie mbuo naaiv zingh dorng zoux cing-jaa naaiv. Ga'naaiv nzueic gorngv. Daaih yie bieqc ndau gu'nyuoz mingh ziux daaih bun mbuo mangc. Ih zanc muoz-doic meih mbuo buatc nyei nor meih mbuo yie like, share. Mbuo baac hnangv deix ziux zingh dorng live stream daaih ninh mv nangc nzueic, ninh dongz deix mv bei. Ga'naaiv nzueic gorngv. Naaiv siang-laangc jiex in bun muoz-doic, hnyangx cun muoz-doic daaih horpc jaa ninh mbuo i dauh siang-laangc siang-nyaanh jiex in bun ninh mbuo. Duqv yie bieqc gu'nyuoz mingh ziux. Nyei mienh camv gorx, camv oc.